Kasano apatidogin napingit ken na imbagabia. Kasano tiyak takder itidalan asiyana. Kasano apiliek tinasinaw adan umiti karayan a paglasatak. Ti kinapudno at dalata ti panagamak. Igawit ko ti sipnget amang bartek, likido ti ragsak. Ngem kasano ti uminum iti danon no adamet arak. Kasano asarang ten ti agek no may suko ti may sa abanak. Anan sata agdardaras dagiti narungsot a panaglayag. Ti panagsakripisyo ramanen na panagboluntaryo. Dato na nararamid tapno dagiti napigis asinulit ket may silpo. Sakripisyo amang arami napaypayso akin na tao. Naming ayat ket maysa at tudo di puso. Ammo ti ayat ti maysa a sikreto. Isua kayat ko tiagaya, kayat ko nga isalakan to'y puso. Tamabalin na patayen ti buteng wenno matayak, iti mismo abiyak ko. Ti panagsakripisyo ramanen na panagboluntaryo. Dato na naramit tapno dagiti napigis asinulit ket may silpo. Tapno agari ti kinasimbeng ken kinapudno. Sakripisyo napaypayso akin na tao. Kasano kabayag asiriring malipot pa na kapay. No ti sakripisyo ket may kariagat at ti tarigagay. Sakripisyo dato naman tunaw ti awanan gaway. Dakela dadaksen ti ayat awiten na ti kastaunay. Ti panagsakripisyo ramanen na panagboluntaryo. Dato na naramit tapno dagiti napigis asinulit ket may silpo. Tapno agari ti kinasimbeng ken kinapudno. Sakripisyo amang arami napaypayso